You're listening to Adslink TV. Abaenti narami, yapu Jesus ijay cross, naibilang ak may sanga anak mo. Kaisu inawat ko dito'y puso, amanubot mangisalakan ko. At tuyak apo at tuyak, narigagay ko tiag tungpal, iti pagayatam. Agtulnog ak apo, kadagiti bilbilin mo, ipay kong arot ti amin ko, agserbiken ka. Wibagang agidato na isut aramide, ngem iskulat ada kanya kapo. Toy biag ko isut idaton ko, agbiagak iti pagayatam. At tuyak kapo at tuyak, tarigagay ko tiag tungpal, iti pagayatam. Agtulnog ak apo, kadagiti bilbilin mo, ipay kong arot ti amin ko, nagserbiken ka. Bagyo ti biag umay, jak madanagan, uray magnaktingati kasipngetan. Tain karim nga didak baybayan, em didak pantanawan. At tuyak apo at tuyak, arigagay ko tiag tungpal, iti pagayatam. Agtulnog ak apo, kadagiti bilbilin mo, ipay kong arot ti amin ko, nagserbiken ka. Tarigagay ko tiag tungpal, iti pagayatam. Agtulnog ak apo, kadagiti bilbilin mo, ipay kong arot ti amin ko, agserbiken ka. Ipay kong arot ti amin ko, agserbiken ka. Ipay kong arot ti amin ko, agserbiken